Nilip constituency keparlo Koilamati ahavar Patoram Timung arong pen kehelo kilometer 1 avechot Golaghat district keparlo Sarsing Ingti arong amekar Mongol Sing Ingti achor Thui-et Rongpipi arta ningkan 29 Arkoi niphai 3 arni hem pen dorji along pini lapen choi keroi damji pu kedam pen pini arni anta methang ahem nangcheleledetlo. Thui-et Rongpipi alangli somar bang kethom, sopinso banghini lapen so-arlo inut. Alangli ke inut athikdut abangpi lapen ajat akhei alam puta ketok kelang kethek avepin. Bonta kopi kopuson lone kedamtang Arkoi niphai 3 anerlo porphai 1 apor malom hem pen kipu ke ne choi lapen pini kenamtang dorji along keroi damji pusi achor aphan chethan tekang. Aphi achor penta phone chingki longlang, hem damdelang pusi kipu, bonta aphi anke achor Mongol Sing Ingti aphan phone pen kethan ke nangrapdunnoi, nephan chininepin amonit bang kethom atum habit nangpondetlo pu ansi than amat aphi anke phone chingki longledetlo. Tongsekot pen rong asor atum habit ajo malom untik ridunlo, bonta longledetlo. Labangso kiri kepalongji aphan Adunghet Police Station along anta birta pidamlo, bonta pini arni anta longledetlo. Ahem achor, asomar lapen donrap atum anta kematha kesung thektiklo. Lasi kadokave arat atum anta kiri kepalongji aphan nangrapdun hurtha pusi amekhri kloprup pen kachiningripon. Theklong abang aling pusita achor Mongol Sing Ingti aphan nanghumri ikvektha. 8822655341 along birta pitha pusi chiningripon. Chokihola pen Philip Tisso, TK News. Asopi iklo. Thik e, ita nelitum koson niyom pen nangdunji ne peri chiroi damlang pusi pu, Mongolbar arni 3 tarik lo, ko ini Arkoi chiklo 3 tarik arni lo. Amat dak pen ke peri chiroi damlang pulo, laso kedam pen amat tovar beng an pen bang komat tong ke kepon ikdet ne abangphu bangphi ta nelitum thang chini-edetlo. Lasi pini apor nangtum aphan kadokave KSA atum punon ado songja atum, hamphang asong atum aphan anta laso kiri kalam aphan atum neli rap puntha. Nelitum thang ko-an nelitum kachiri kabor-i, asomar anta chiru jolo. Nelitum kate poriyar apei kate ta nelitum achikle mar atum ta nelitum ta ningri jolo, nelitum ta upai avelo, pusi theklong. I apak ta nangtum ri bor-i ra nangtum. Nahok ta neli bor-ipi untha, neli polongpi untha pusi nangtum hamphang asong aphan ta choningri iklo. Sitame nelitum an ke chui pusitame nelitum ke chelong thekthedetlo, lasi nahok le do, nahok le dam sitame nanglitum neli la methang hem pachevangji aphan osomar atum kaike sitame apei kachiri. Lasi amethang asomar, amethang achor, amethang hem aphan chemathara. Nahok le do, nahok le dam sitame parok le pon, arleng le pon sita amethang hem ne kepachevangji aphan, ako nangpaleji aphan nangbor-ipiduntha pusi choningri iklo. Nelitum arjupo konatsi kedo, lapen ke laso alam abang ke utor nangpi thekthedet. Amatsi kiriji aphan sungkrunglo. Lasi nanglitum un-an ke neli bor-ipitha pusi nangchoningridunlo. Hamphang atum aphan. Te nanglitum Tibokhet police atum aphan tame nangtum birta pilo ma? Pilo. Te pilo nangthakdun ke? Longji, nelitum ajat seta ritarlip lang pusi nangthakdun. Te nanglitum rong isi pen puriar pen tame nangtum riponbom ma? Puriar pen ta nelitum sangselo, riponbomlo ta ri longledetlo.